kun kiu mi parolis? Saluton, mi estas Chelsea and here I am. Mi antaŭĝojas ĉi tiun serion la monato de verkistoj. Mi havas ege interesajn kaj amuzajn intervjuojn kaj mi ne povas atendi ĝis vi povas vidi ĉiujn intervjuojn. Sed jen la unua intervjuo de la monato. Kaj kun kiu mi parolis? La homo estas Stella Vechene-Merge. Kai nun mi devas diri al vi la nomon de la homo kiu divenis ĝuste kaj gajnis la premion. Mi esperas ke mi diras mian nomon pli ĝuste ĉifoje. Ulrich Matthias. Gratulon kaj mi esperas ke vi ĝuas vian premion kaj tio estas 1-jara abono al Beletra Almanako. Atendu ĝis la fino de ĉi tiu intervjuo kaj mi diros al vi la 3 indicojn pri la sekva intervjuo. Sed nun la unua intervjuo. Mi amis la konversacion kun Stella. Ŝi estas ege emojosa homo. Verdire mi estis ege streĉita paroli kun ŝi, ĉar ŝi estas tedaskulo kaj mi estas nova homo en Esperantujo. Sed ŝi estas afabla kaj ni parolis pri multaj interesaj aferoj. Ŝi estas blogisto kaj ankaŭ kreas podcastojn. Kai nun, jen Stella. Da saluton ĉiuj, mi estas ĉi tie kun ege speciala gasto, Stella, kai mi volas ke vi prezentu vin. Mi estas Stella, kaj mi estas denaskulo. Plej verŝajne tio estas la grava informo pri mi. Mi parolas Esperanton ekde mia naskiĝo, ĉar miaj gepatroj parolis al mi en Esperanto. Do. Bone, mi ne parolas ekde mia naskiĝo, sed kiam mi komencis paroli, tiam mi parolis kaj Esperante kaj hungare. Tiuj estas miaj 2 denaskaj lingvoj. Kaj mi ŝatas la Esperanto-komunumon kaj mi estas aktiva kaj faras multege da diversaj aferoj en ĝi. Do, eble tio sufiĉas. Mia dua demando estas kiel estis la sperto lerni legi kaj skribi en Esperanto, ĉar oni ne instruas tion en la lernejo, ĉu ne? Do kiel estis tiu sperto? Mi pensas ke ĉio dependas de viaj gepatroj, tiusence. Do estas multe pli da premo sur la gepatroj, kiuj instruas kun Esperanto, ĉar se vi lernas ajnan lingvon, kiun vi poste uzos en la lernejo ekzemple, tiam vi havas helpon ankaŭ de aliaj homoj, kiuj helpas vin lerni tiun lingvon fakte. Kiel vi scias, ĉar vi parolas alian lingvon krom via denaska, do temas pri lerni kiel skribi, kiel legi, kion vi aŭdas, fakte ke vi komprenu kion vi aŭdas, ĉu ne? Kaj en mia kazo, fakte ambaŭ miaj gepatroj estis edukistoj aŭ lernis ion rilate al edukado, kaj specife mia patro estis edukisto de tiu aĝo kiam oni instruas lerni legi ankaŭ. Do pro tio, mi supozas ke pro tio, do li estis edukisto, instruisto en la franca eduksistemo, kaj li instruis al mi Esperanton. Mi povus diri nur poste mi komprenis tion, sed laŭ tio kiel oni instruas en Francio legi. Do li mem kreis legolibron por mi. Kaj estis vortoj per kiuj mi ludis, kiuj estis eltranĉitaj, kaj kiam mi vidis francajn librojn, en ili oni metas la literon meze, kiu estas la sama en ĉiu vorto. Almenaŭ tiu libro kiun mi vidis, kaj do oni scias ke tiu meza litero estas specife precize la sama kiel en la aliaj. Kaj do mi havis tiun legolibron kiun li kreis specife por mi. Kaj rilate al la skribi, do mi povas diri, se mi komparas ĝin al la hungara, ankaŭ la hungara skribsistemo estas kun malmulte da esceptoj vere regula. Do en Esperanto same kion vi aŭdas, vi devas fakte skribi ĉiujn literojn. Do ne estas kiel la franca, kie kelkaj literoj multe da simple malaperas, ĉu ne? Aŭ se vi aŭdas iun sonon, tio povus esti skribita plurmaniere, ĉu ne?
sed en la hungara ne estas tiel, estas vere tre malmulte da esceptoj. Do rilate al la skribado, ĉar efektive funkcias tute same, tio estis helpema, kaj ankaŭ tio, ke ekzemple la literoj kiuj havas ĉapelon havas sufiĉe specialan version de ĝi en la hungara, do estas tiel nomataj duoblaj literoj, kiam unu sono estas per du literoj reprezentitaj, kaj preskaŭ ĉiu havas tion en la hungara. Do mi dirus, ke eĉ tio helpis al mi kiel skribi en Esperanto. Yes. Interesa afero laŭ mi estas ke mi ofte aŭdas ke la hungara estas ege malfacila lingvo, se vi volas lerni ĝin. Kaj viaj du gepatroj lingvoj estas unu el la plej malfacilaj kaj unu el la plej facilaj lingvoj, ĉu ne? Tio estas interesa. Mi rememoris tion, ke mi neniam konsciis pri tio, kiom speciale estas havi tiujn du lingvojn kiel gepatraj lingvoj. Ĝis mi ne estis en kurso tuthazarde pri lingvistiko, ĉar ĉe universitato kelkajn kursojn vi povas elekti, ĉu ne? Vi ne devas devige fari ĉion, sed estas kelkaj kiujn vi povas elekti. Kaj mi pensis, do bone, estas granda kliŝeo, sed ĉiu iomete lernas lingvistikon, kiu okupiĝas pri Esperanto, almenaŭ interesiĝas pri lingvoj. Kaj mi pensis, almenaŭ enkondukan kurson pri lingvistiko mi povus fari, ĉu ne? Almenaŭ unu, kaj mi povas diri bone mi faris. Kaj mi iris ĉirkaŭe en la rondo, kaj ĉiu devis diri kio estas siaj denaskaj lingvoj, kaj kiam mi laŭte diris, kaj mi vidis la vizaĝon de la instruistino, kaj ŝi diris, ambaŭ? Kaj la hungara kaj Esperanto? Kaj mi pensis, kial tio estas tiom stranga? Pri Esperanto mi scias, kaj poste mi pensis, la lingvistoj ankaŭ pri la hungara daŭre serĉis kaj mi pensis, ĉu mi havas tiun teruran tempon ĉi tie, kiam ĉiam oni demandos min pri Esperanto, ĉu ne? Kaj mi devos respondi, kaj mi vere devos ĉiam atenti en la leciono, mi ne povos iel ajn malstreĉiĝi aŭ kelkfoje ne atenti. Feliĉe ne estis tiel, sed tiam mi konsciiĝis, kiel tiuj du kune estas io kiam homoj. Ĉu vere ambaŭ, ĉu ne? Diru al mi pri via blogo. Vi havas blogojn, du blogojn, ĉu ne? Ja, plurajn. Do mi nur legis la du, kaj en la angla kaj en Esperanto, ĉu ne? Rilate al miaj blogoj, do estas amuze, mi parolos pri la angla lingva unue, ĉar mi ne multe verkis en ĝin. Mi volis komenci ekverki en la angla rilate al Esperanto, ĉar mi multfoje pensis, ke miaj problemoj estas nur esperantaj problemoj. Nur mi havas tiujn spertojn kaj malfacilaĵojn rilate al unu el miaj denaskaj lingvoj, ĉar ĝi estas Esperanto. Kaj poste mi rimarkis, kiam mi komencis babiladi kun homoj, kiuj ankaŭ havas siajn lingvojn, kiuj estas sufiĉe neakceptataj, aŭ kiam oni devas daŭre paroli pri ili kaj diri al homoj, ke jes estas en ordo, ke mi parolas minoritatan lingvon, aŭ jes ne multe da homoj parolas, sed tiuj kelkaj homoj, kiuj parolas, tio gravas, ĉu ne? Kaj tiam mi komencis pensi, bone, mi ŝatus verki pri Esperanto, ĉar mi vidas ke estas kelkaj aferoj, pri kiuj homoj fakte diras, mi havas ekzakte la saman sperton. Do pri multe da aferoj mi pensis, ke nur mi havas tiun sperton, sed evidentiĝis, ke ne. Kaj kiam mi komencis la blogon, fakte fine mi ricevis subtenon por fari esploradon, kaj do ĉio, pri kio mi volintus fakte verki, mi havas longegan liston, kaj mi faros iam. Mi okupiĝis multege pri mia esplorado rilate al denaskuloj, kaj tio forprenis tiom da tempo, ke mi fine ne daŭrigis la verkadon, sed mi ne prefaros, do tio estas anglalingva. Kaj kompreneble ankaŭ tio estas iomete blasfemo, do daŭre estas tiu problemo verki en la angla, se vi parolas Esperanton, ĉu ne? Estas tiu daŭra batalo kontraŭ
la honto sento, kai tia mi komencis tiun blogon, ĉar mi volis iomete malkonstrui ĝin, ĉar estas tre facile esti denaskulo en Esperantujo, kaj ke neniu alia scias pri ĝi. Se mi ne rakontas al homoj, se ili hazarde ne trovas ion, aŭ eble mi eĉ en Facebook ne multe afiŝas Esperante, sed tiuj, kiuj estas tie, ili scias. Do se mi iras ien, ili ne nepre scios, ke mi estas denaskulo. Kaj oni ne nepre interesiĝos pri tio, kaj mia plej granda afero estis, ke ili ne demandu pri ĝi. Ĉar mi ne signifas tion, ke mi volas daŭre paroli pri ĝi, ĉu ne? Kaj poste mi pensis, nun mi jam estas sufiĉe maljuna por rehavi la forton vere pensi pri ĝi ankaŭ de sociologia vidpunkto, ĉar mi mem estis trejnita en sociaj sciencoj, esplorado, kaj mi pensis, bone, mi povus klarigi kelkajn aferojn de pli matura vidpunkto. Kaj la bonajn aferojn, kaj la malfacilegajn, kaj kompreneble al esperantistoj, esperantoparolantoj legi miajn spertojn en la angla estas ankaŭ afero pri kiu ili donas al mi la ideon, kiel ili vidas tion, kaj mi sciis, ke ankaŭ pri tio mi devos pensi. Do estas amuze, ke mi parolas multege pri blogo, kiu preskaŭ ne ekzistas. Tre malmulte, sed estas planoj kun ĝi, kaj mi daŭre verkos en ĝi. Kaj mia pli, maljuna blogo, do unu estas kelkmonata, la alia estas dekjara. Estas Stella ĉiam nur kritikas, kaj ĝi estas blogo, kiun mi komencis, ĉar mi koleriĝis kontraŭ Esperantujo, mi estis tiom... Mi estis tiom frustrita, ke mi pensis, bone, mi devas ien tiun frustriĝon, mi devas iel eligi ĝin. Kaj tiam mi komencis verki, kaj kompreneble la unuaj blogeroj ankoraŭ estas iomete pli koleraj aŭ malĝentilaj aŭ ne tiom atentemaj aŭ ili estas vere... Se mi relegas ilin, mi scias, ke mi verkis ilin, sed mi ne aparte memoras, ĉu ne la senton. Mi nur legas ĝin, kaj pensas, interese. Se tio faras 10 jaroj, se mi neniel evoluus, tiam tio estus problemo, ĉu ne? Mi pensas, se mi neniel evoluus, kaj poste mi vere volis uzi la blogon por verki pri miaj spertoj rilate al organizado de renkontiĝoj. Tio estis granda afero kiu gravas por mi, ke ni lernu unu de la alia, ke ni ne daŭre reinventu renkontiĝojn, sed ni vere apartigu la bonajn aferojn unu kun la alia kaj niajn spertojn. Kaj ankaŭ estas intervjuoj en miaj blogoj aŭ en miaj blogeroj, sed mi vere volis havi podcaston, ke mi povu babiladi kun homoj. Do finfine ĉio okazis pli malpli, do en la pasintaj 10 jaroj mi sukcesis fari aferojn, kompreneble dependas ankaŭ de energio kaj oni ne povas daŭre pri tio okupiĝi, sed iusence ĝi tre bone reprezentas mian vivon. Do ankaŭ la silentoj kaj ankaŭ kiam mi pli bone sukcesis verki kaj pli mi sukcesis verki. Do iam mi rerigardos la blogerojn. Mi ne faris tion de longa tempo. Mi ne aparte relegas la aferojn, sed mi ŝatas verki pri Esperantujo, kiu kompreneble estas la kritiko de mia blogo, ke mi verkas pri Esperantujo en Esperanto, ne pri aliaj aferoj, sed iu devas fari, ĉu ne? Do iu ankaŭ devas pri tio okupiĝi, kaj ĉiu verku pri tio, pri kio oni interesiĝas, ĉar tiam estos tia, kion vi faras, tiam indas fari. Se mi verkus nur pri aferoj, kiujn aliajn homojn interesas, mi ne povus pri ili bone verki. Tio estas mia impreso. Vi menciis vian podcaston, kaj mi diris ĉi tion al vi, sed mi volas diri al mia kanalo, ke vi estas preskaŭ famulo al mi, laŭ mi, ĉar mi kaj mia patrino trovis vian podcaston, la Danaskulo podcaston, kaj
kai aŭskultis la tutan podcaston, kai mi amis ĝin, sed en la komenco de mia kanalo mi nur parolis, mi ne skribis tion kion mi parolis, mi nur parolis, sed nun mi skribas tion kion mi volas diri antaŭ ol mi diras ĝin. Ekzemple mi skribis ĉi tiujn demandojn antaŭe. Do ĉu vi devas skribi verki ion kiam vi preparas vian podcaston? Cion, vere, oni povas soni tre nature, ĉu ne? Kvazaŭ oni rakontas kaj tia plu, sed oni ne rimarkas kiom ripetema oni estas, aŭ ke oni malbonajn vortojn uzas, do jes, tio estas grandega parto de la podcasto, ke oni malfacile povas kompreni, kaj mi supozas, ke estas same rilate al videoj, kiom da laboro ĝi estas. Kaj mi ne pro tio mi diras, ke oni kompatu min, kaj kompatinda Stella, kiom da laboro ĝi estas, ĉar mi volonte faras, kaj mi fakte ŝatas ĉiujn partojn de la laboro. Mi ŝatas kaj la intervjuojn, kompreneble tio estas la plej amuza parto, sed mem prepariĝi por la intervjuo, jam tio estas multege da tempo pro tio, ĉar mi respektas la homon, kies tempon mi petas. Do mi fakte ne volas demandi tiel kaj ŝajnigi kvazaŭ mi scias nenion pri la persono. Kaj do ankaŭ tio daŭras longe, ĉar ĉefe rilate al intervjuoj mi havas rilate al tiu podcasto pri kiu vi parolas estas serio rilate al Esperanto en la familio. Kaj mi intervjuis homojn kiuj aŭ estas gepatroj, aŭ estas denaskuloj, aŭ iel aliel havas Esperanton en siaj familioj. Kaj mi vere devas pensi pri tio, ke la demandoj devis ripetiĝi, ke ili estu iusence kompareblaj, ke estu iu kohera en ĉiu epizodo ankaŭ pro tio, ĉar ili estas uzataj por esplorado, do tio estas unu afero. Sed estas ankaŭ la alia afero, ke ĉiu homo havas tute alian vivon, kaj mi ne nepre komencas en la sama punkto, ne per la sama demando. Ĉar tiam ankaŭ estas tede por la aŭskultantoj. Eble ne estas tiom tede, sed se mi daŭre unu post la alia ĉiam demandas la samon, kaj ne atentas pri tio, kion la alia diras, kaj ne iras en truojn, kien la alia persono mi tute bon intense diras tion, ke oni devas atenti, oni ne nur devas havi la demandojn, sed oni devas ankaŭ atenti pri tio, kion la alia diras, kaj eble iri en direkton kiun la alia persono sugestas, kaj ne diri, sed mi havas tiun demandon, ĉu ne? Do estas, eble por kelkaj homoj ne estas tiom da energio, sed por mi tio prenas multege da energio. Ĉar mi konscias pri tio, ke se homoj donas la tempon al mi aŭskulti mian podcaston, tiam ili aŭdu ion bonan. Ion interesan, kion indis. Kion ili eble nur tiam malŝatos, ĉar la lingvonivelo estas ekzemple tro alta, kaj bone ne komprenas, kaj ankoraŭ estas iomete malfacile, sed estreble ne malŝatos pro la enhavo, ĉu ne? Do tio estis mia celo, kaj kiam vi volas atingi tiujn aferojn, tio estas multe da laboro. Mi estas tre teda homo, mi ĉiam diras, estas multe da laboro. Ne estas mirakloj, ĉu ne? Ne estas io, ke mi estas aparte talenta homo, tute ne. Mi vere verkas kaj vere multe pripensas kaj esperas, ke sukcesos. Kaj esperas, ke la rezulto plaĉos al homoj kaj ke indas. Via unua ideo neniam estos la plej bona ideo. Vi pensas, mi tuj scias, kaj poste, fakte. Kaj estas same pri podcasto, pri verkado, mi ne metas la unuan pecon, kiun mi verkas, mi reverkas ĝin almenaŭ kvarfoje, ĉar la vortoj ne bonas, la frazoj ne ĝustas, kaj tia plu. Do, jes. Ĉion verkas, efektive, ĉion. Do, mia lasta demando estas, ĉu vi havas konsilon? Kio estas via konsilo por homoj kiuj volas verki en Esperanto? Verki en Esperanto? Do, unu konsilo jam estis
nun, ĉar kion mi diris, kaj ankaŭ vi diris tion, ke verku pri tio, kio interesas vin. Serioze. Bone, la Esperanta publiko ne estas la plej afabla publiko, oni povas tion diri. Estas tre kritikema, kiel mia blogo ankaŭ temas pri tio. Do mi nur faras kion mi faras. Tre gravas ke vi verku pri tio, kio interesas vin. Vere. Tio estas la unu sola afero, kiun mi povas diri. La alia eble vi ne povas nur pensi pri verki. Vi fakte devas komenci tajpi. Do tio estas alia afero. Yes. Kai kiam mi verkas, mi devas min igi verki. Do mi havas tempo mezurilon, kai kiam mi havas terure grandan kontraŭstaron verki, mi diras, Stella, 2 minutoj. Dum 2 minutoj verku. Kaj poste se mi sentas malpli da kontraŭstaro 7 minutoj, bone? Nur dum 7 minutoj provu tajpi kio ajn dum 7 minutoj, kaj estas grandega surprizo, kiom da aferoj vi povas fakte tajpi en 7 minutoj. Kaj kiam vi jam ekkomencis, vi pensis, fakte mi povas daŭrigi sen la horloĝo. Yes, tiam mi sukcesas. Mi pensas, ke tio estas la grava afero. Ne malkuraĝiĝu, ke kion aliaj pensas, ĉar pleje tio gravas, ke kion vi verkas, ke tio gravu por vi. Oni havas tiun ideon, ke oni nepre volas, ke homoj legu, kion vi povas oferti, aŭ kion vi ofertas ĝenerale. Tio estas grandega eraro. En mia blogo mi verkis, ĉar mi estis frustriĝinta kaj mi volis ien meti miajn pensojn, kaj mi esperis, ke eble estas aliaj Esperanto-parolantoj. Ne mi estas tute freneza, sed estas aliaj homoj, kiuj same frustriĝas aŭ almenaŭ kun kiuj eblas pridiskuti tiujn temojn. Kaj mi devas diri, ke kelkaj respondoj al miaj blogoj, kaj kompreneble homoj ne komentos ilin, sed ili skribos private, estis tiom kortuŝaj al kelkaj el miaj blogoj, ke mi pensis, ke nur tiu unu homo legis, jam tio indis. Sed, eĉ se tiu homo ne legintus, mi verkas por mi mem. Tio sonas terure egoisme, sed ekzemple la intervjuoj, kiujn mi faras, mi interesiĝas. Mi volas fari tiujn intervjuojn. Do, mi faras podcaston, ĉar mi ŝatis tion, mi preferis tion. Do, la podcasto estas kvazaŭ mi ne distingas miajn diversajn laborojn, mi verkas ĉi tie, mi faras podcaston, 1-2 foje videojn se bezonatas. Mi ne ŝatas fari videojn. Tio estas afero pri kio mi ne ŝatas okupiĝi, do pro tio mi ne faras. Sed podcastoj kaj babiladi estas afero kiun mi tre ŝatas, ekkoni pri aliaj homoj kaj vere senti tiel, ke ni estas iom malpli solaj, ĉu ne? Vere estas tiu la sperto kiun mi serĉas, kaj unue mi babiladas kun tiuj homoj pro mi mem, kaj poste mi montras al aliaj ankaŭ. Mi verkas pri aferoj, pri kiuj mi ne povis ie ajn alie legi, kaj mi volis, ke ĝi ekzistu. Yes, se vi atendas tion, ke oni laŭdu vian laboron, aŭ vi serĉas, ke iu alia nepre legu ĝin, aŭ vi volas ricevi belajn vortojn, la problemo estas, ke tio estos malhonesta iusence, kaj eble kun la plej bona intenco vi volas tion fari, sed ne venas de tiu fonto kiu gravas laŭ mi. Tiam mi pensas, ke mi verkas ion tre bonan kaj tre plaĉas al mi, pli bone funkcias ankaŭ al aliaj homoj, sed efektive terure ne interesas min, kion aliaj homoj pensas. Tio sonas terure, ĉar Ne. ŝatas kiam homoj aŭskultas miajn podcastojn, jes, sed mi volis babiladi kun tiuj homoj unue. Mi havis la ideon unue, kaj poste laboregis por krei ilin, do
Do tio estas mia plej granda konsilo, ke se vi volas verki, verku. Punkto fino. Estas vere tiel, kaj kompreneble unue vi kopios eble la stilon de iu, kiu plaĉas al vi, aŭ povas esti, ke vi simple verkos pro frustriĝo kiel vi. Sed kutime oni volas verki, ĉar oni volas krei ion, kio ankoraŭ ne ekzistas, kaj kompreneble ĝi ne ekzistas, ĉar vi ankoraŭ ne verkis ĝin. Do estas via vidpunkto, kaj ĝi gravas. Via vidpunkto gravas. Ne estas tiel, ke ekzemple en Esperantujo vidpunkto de denaskulo estas pli grava ol vidpunkto de iu, kiu lernis la lingvon aŭ kiu instruas la lingvon. Vere ne estas tiel, kaj ne existas perfekta lingvo, ne existas tio, ke vi ne faros erarojn. Ĉu vi volas diri ion ajn kion mi ne menciis? Jes, kompreneble, se ni parolas pri verkado, tiam mi vere ŝatus instigi ĉiujn provi verki, kaj do estas fakte pluraj literaturaj konkursoj en Esperantujo, do rilate al arto, literaturo estas tiu, kiun oni pleje uzas, kaj pleje fakte ni diru tiel, pri kio oni plej multe okupiĝas en Esperantujo, do se vi ŝatus verki, do tiam verku. Mi estas ambasadoro de INK konkurso, kiu estas tre ĉarma konkurseto, laŭ mi, kaj ĝi instigas min verki pri kio okazis al vi dum la kronviruso, kiel ĝi ŝanĝis mian vivon, se ĝi ŝanĝis, eble ĝi ne ŝanĝis, kaj yes, do, tio eble estus bona ebleco verki. Tio estus interese. Kaj temas pri mallongaj historioj, mallongaj verkoj, do inter 1 kaj 6 paĝoj, sed vi povas trovi ĉion en la retpaĝo, ĉiujn detalojn, kaj ankoraŭ restas malpli ol 2 monatoj, sed restas iom da tempo por verki, do eble vi volas provi tion, kaj vere mi ŝatas kaj tion kaj aliajn konkursojn, ĉar ĝi instigas vin fari ion, kaj ankaŭ estas monpremioj, kio laŭ mi gravas, ke oni povas ion fakte gajni, ke oni povas monon gajni. Mi pensas, ke tio ankaŭ gravas. Kaj la fakto, ke mi provas havi verkojn de ĉirkaŭ la mondo. Do ke ne nur unu perspektivo ekzistu, sed de kiel eble plej multe da homoj, ĉiu sperto gravas, vere, ĉies vivo estis iel tuŝita de la viruso, pandemio, kelkaj terure tragike, kelkaj havis pliboniĝon en sia vivo, ĝuste ĉar oni povis finfine halti kaj pensi kaj ĝui kaj fakte aprezi kion oni havas, ĉu ne? Do ĉiu sperto interesas nin, kaj la tre amuza kaj la malĝoja, kaj mi tre atendas legi la verkojn, fakte. Mi ne estas en la ĵurio, kompreneble, sed mi tre atendas legi la verkojn, kaj mi esperas, ke vi emos verki. Kial ne? Provu. Koran dankon. Kion vi pensas? Ŝi havas bonan konsilon laŭ mi. Nu, se vi ĝojis tiun intervjuon, mi pensas, ke vi ĝojos la sekvan intervjuon, kaj jen la indicoj pri la sekva homo. 1. La ulo ŝatas korvojn. 2. La ulo studis kaj la anglan kaj la islandon ĉe la universitato. 3. La ulo estis redaktoro de Teo tutmonde. Kion vi pensas? Ĉu vi konas la homon? Diru al mi en la komentoj! Memoru, ni povas danki interkultura novelo konkurso, ĉar ili donas al ni la premiojn. Kaj pri interkultura novelo konkurso, mi esperas, ke vi pensus iomete pri verkado kaj la konkurso. Memoru, ke vi povas sendi vian verkadon al ili ĝis la 20 de junio. Vi havas tempon, vi povas fari tion. Mi esperas, ke vi ŝatis mian filmeton, kaj ĝis!